Byenveni pour swiv nou bann nouvel spor. Mon konmans avek foutbol. Bann match Premye Divizyon Stad Linite pou repran apre bann aktivite pour mark lafet Lazournen Nasyonal. Zisteman, lo retour aksyon pour bann lekip Premye Divizyon, se tournwa pour Lakoup Airtel ki pou konmanse. E draw pour sa trwazyenm konpetisyon pli mazer isi ti fer yer, kot sanpyon sa tournwa, Northern Dynamo, in tonm dan group akote Revengers e Light Stars. Sa lannen, bann lekip Premye Divizyon in ganny divize dan kat group. Sete dan prezans reprezantan bann lekip Premye Divizyon ki Sef Egzekitif Federasyon Foutbol, Georges Bibi, in dir ki lide fer kat poul, trwa lekip, i sorti kot bann lekip zot menm ki dan sa konpetisyon. Dan lepase, Lakoup Airtel, sete de poul, sis lekip. Me sa ti ganny agree par, nou ti diskit avek bann Premye Divizyon, e nou ti diskit avek Premye Divizyon, e sa ti ganny agree par bann lekip. Sete reprezantan bann diferan lekip zot menm ki ti fer tiraz osor. Dan poul A, i Côte d'Or, ki an se moman i premye lo klasman Lig Premye Divizyon. Red Star Defence Forces, zot pe tenir dezyenm plas dan Lig Premye Divizyon 2018, ek La Passe, ki an se moman klase senkyenm lo latab lig. Annefe, sa poul in ganny gete konman enn pli dir dan sa konpetisyon. Dan poul B, i Anse Réunion, Saint-Michel ek Saint-Louis, lot landrwa kot konpetisyon i ekspekte enteresan. Dan poul C, i The Lions, Au Cap e Foresters, en group kot tou le trwa lekip i sorti Mahé, enn en pe balanse. Dan poul D, i Revengers, Light Star ek Northern Dynamo, lekip ki pe defann konpetisyon Lakoup Airtel, i ti ganny sa tit an 2017. Definitivman, nou pe sorti pour nou for al defann nou tit. Akoz ou konnen, ou annan lakoup pour defann, tou lekip sorti pour ou, me zot pou war Dynamo dan Lakoup Airtel, e nou Dynamo kontinyen premye round. Zisteman, ki mannyer zot war zot sans, deza zot dan poul D avek Revengers, Light Star, ki mannyer zot war zot sans la? Well, trwa lekip dan lager, selman parey mon'n dir ou, mon vin defann mon tit, mon bezwen kalifye pour al kar final. Konpetisyon Lakoup Airtel pour 2018 pou ganny zwe lo de round parey oparavan, home and away, pour kapab kalifye kar final, kot la le de meyer lekip dan sak poul pou zwenn dan cross knockout. E sa premye de ki sorti dan sak poul ki pou al dan kar final. Par egzanp, poul A, sa ki sorti premye i a zwe avek sa ki sorti dezyenm dan poul C. Poul, sa ki sorti dezyenm i a zwe sa ki premye dan poul C. E B i a zwe sa ki sorti parey poul A, i a zwe sa ki sorti premye, i a zwe dezyenm, dezyenm i a zwe premye dan poul D. Apre nou a draw pour semifinal. Konpetisyon Airtel i ekspekte konmanse le 4 Zilyet 2018, e dan sa 12 lekip Premye Divizyon dan konpetisyon Lakoup Airtel 2018 ki fini konman sanpyon pou reprezant Sesel dan sanpyon Lig Lafrik. Nou reste avek foutbol, sa fwa si dan Lig Trwazyenm Divizyon. Se Bel Air ki'n pran premye plas avek Mont Fleuri, sa ti apre son viktwar 4-0 lo Bel Ombre dan match ki ti zwe yer. Dan sa match Stad Popiler, zwer Bel Air, Mervyn Hertel, ti skor trwa dan kat gol son lekip. Bel Air an oranz ti pe vin fer sir zot pa repet menm senaryo dan zot dernyen rankont avek Anse Royale kot zot ti perdi, e devan zot ti en nouvo venan parey zot menm dan sa Lig Trwazyenm Divizyon. Bel Ombre osi zot ti dan milye klasman e sa match ti ase enportan pour zot. Me dan premye 45 minit zwe, se Bel Air ki ti lekip menasan. Boner menm, Mervyn Hertel ti pe sey rod sa premye gol, me son lesey ti pas akote. Repons Bel Ombre ti isi atraver lesey gran distans Shane Elizabeth, me golkipa Kerdy Estico ti aret sa enn. Meyer sans pour Bel Air ouver skor ti dan 41enm minit, lo sa zoli through ball, Malgas Bertio pa ti reisi pase devan golkipa Joshua Nicolas. Tandis ki Bel Ombre, son meyer loportinite ti isi avan half time, letan kaptenn Aaron Tirant ti shot akote. Apre sa, Bertio ti gat en lot sans pour Bel Air, ki fer premye lanmwatye ti termin 0-0. Boner apre half time, kaptenn Bel Ombre Tirant ti pre pour sirprann Bel Air avek sa lesey vole, zot lantouraz ti ankor pe esper en gol. Me dan 10yenm minit, gran pas zwer ranplasan Aubrey Mathiot ti tonm byen pour Malgas Bercho ki ti fors golkipa met en bon parad. Bel Air ti met presyon ziska ki zot ti ganny en free kick dan 20yenm minit. La, Mervin Hertel ti ouver skor sa rankont avek sa zoli lesey. Apre sa, Bel Air ti'n ganny momentum, zot ti pou double zot lavantaz dan apenn 3 minit pli tar, letan Hertel ti pli vit ki tou, i fer skor vin 2-0. Sa ti son dezyenm gol personnel. Bel Ombre ti rarman enkyet son adverser, isi golkipa Estico ti lir aksyon byen. Dan 80yenm minit, Bel Air ti lo latak, letan ki Michel Melon dan milye teren i donn en pas desiziv dan kote drwat pour Mervin Hertel, sa atakan tre anform yer ti konplet son hat-trick pour fer skor sa rankont vin 3-0. Depi la, Bel Ombre ti napa fason retourn dan sa rankont e Montagne pour gran en pe ti'n vin pli o. Dan sa dezyenm lanmwatye, Bercho ti aranze pour Aubrey Mathiot ki ti a son tour fer skor vin 4-0 dan 86yenm minit. Me apenn 3 minit pli tar, apre son selebrasyon, Mathiot ti fer en aksyon ki ti fors refri James Emile met li deor direk avek en kart rouz. Apre sa aksyon ti neseser pour sa zwer kit laplenn trankilman, me sete son bann koleg plito ki ti bezwen fer li kit laplenn. Toudmenm, Bel Air ti termin match avek 10 zwer e zot ti'n fer viktwar 4-0 lo Bel Ombre. Premye half ki mannyer nou'n zwe, nou'n mank en bon pe gol. E dezyenm half nou'n amelyor nou game e nou'n skor kat gol. Well, apre osi, nou kontan nou'n ganny sa viktwar, nou mont premye. Lobzektif osi i pour kontinyen win, pour nou ganny Lakoup Lig lafen sezon. Swivan sa viktwar, Bel Air in mont premye lo klasman Lig trwazyenm divizyon avek 17 pwen. Sa i 2 pwen an plis ki Mont Fleuri ki'n desann dan dezyenm pozisyon, tandis ki Bel Ombre zot reste sizyenm lo 13 pwen. E zisteman, bann aksyon foutbol trwazyenm divizyon i kontinyen demen, 6 er diswar, touzour Stad Popiler, avek en lot rankont enteresan, la Plaisance pou zwenn lekip Rovers. E apre, dan volleyball, demen pou annan de match Lig Zonm Palais des Sports, dan premye divizyon, Beau Vallon pou rankontre Arsou Boys, e dan dezyenm divizyon, Airwaves li pou zwenn lekip Constance e Filia, toulede match pou konmans apartir 5 er edmi. Touzour volleyball, demen pou annan tournwa pour bann meyer lekip dan lig lekol segonder ki pou zwenn pour konn en ganyan. Bann lekol ki pou an aksyon i Anse Boileau, Anse Royale, Pointe Larue, Rivière Anglaise, Independent, Belonie e Praslin Segonder. Bann aksyon pou konmans apartir 9 er bomaten, Palais des Sports. E apre dan netball, lig i kontinyen demen, 4 er 45, kot court La Promenade, kot la GARM High Flyers pou zwenn lekip La Salette. E pour en lot size, Lakademi Olenpik Nasyonal, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Zwe Olenpik e Commonwealth Sesel, SOCGA, in ozordi organiz Lazournen Olenpik. Sa lannen bann aktivite in ankor fer Roche Caiman, obor Stad Linite, e tou ti konmanse bomaten avek mesaz Prezidan Komite Olenpik Enternasyonal ki ti ganny lir par Prezidan SOCGA, Antonio Gopal. Ti osi annan fun run anyel otour Fitness Trail. Sa lannen bann organizater in osi fer provizyon en Olympic Tree kot bann etidyan lekol ti ekri zot bann mesaz avek bann slogan e valer olenpik e met anpandan dan sa pye sed pour fer pase zot bann mesaz. Lezot aktivite ki ti lo progranm ozordi ti osi enkli deba lo bann valer olenpik. Ebyen, sa ti nou bann nouvel spor pour ozordi. Mersi pour ki'n swiv. Pa bliye zwenn nou ankor demen.